Komo pe si lo pli te mu pe si, kunya ye ne, Radio NUG te nu ye ku a ri kya ye ne, hisu thilu pe si na 105 na pa, pa ma khu re ne pre. Klu lu ri kya ye na ma, kya li ke, kan sa tha to o hi pya kha li ye ne, e te ki thi du cha pi kya ni du phui na ro, a lu du ni du le le o a ri kya ye ne, hisu thilu pe si pa. Kya li ke, kan sa tha to o hi pya kha li si ye ne, e te ki thi du cha pi kya ni du phu ne the, le le o na ma a lu ni du phu ne, pe se de ba le shi na su nyi ye ne, le ke li le na ru re a plo mu ye na ro, da su thilu ni kya di ye na pre. Kan sa tha to o hi pya si ye na ma, e te ki a pi ni kya du phu ne, kunya shi khe ye na ma, a lu du ni du le le o phu ne, a hi ni kya du phu na pre. Ne tu to, a pi ni kya du hi si a nyi, le su si a nyi, mu ka si na, ta te si ne, o pa ji ni kya du de, thi ku phu na ro. Te pya te she si na ma, o e ni du phu ne, te me chu si na ma, a lu du ni du phu ne, a hi ni du phu he na ma, se nge ni du na, te ri te kya ye na pre. Phe ko vi mu ku o, le klao te pha ye ni du te sha te pa, thi ke pu si le u ni du kha li ye ne, a khe ta ni du na shi na plo du phu na ro. Kya li ke na, mya thi ke te po su po la a plo mu, te sha te pa a plo mu su ye le ye ne. A chu na to, me ta tu ni du a ri kya ye ne, hisu thilu pe si pa. Phe ke shi lia phe ko vi mu ku o, thi ke pu si le klao te pha ye ni du te sha te pa kha li ye ne, mya kle kau si ye na ro, a li khe ta ni du shi nya plo du a khu ye ne. Kya li ke te po su po la a plo mu si, mya thi ke ku a plo mu si na, te sha te pa a plo mu su ye le ye na ro, e si a chu to, me ta tu ni du a di thilu ni kya du phu na pre. Me se te ba le nya nye, mo khi da mu le a khe ye ne. Mya kle kau si a plo mu si ye na ro, a khe ta ni du na, shi nya plo du phu ne the. Le klao ta pha ye ni du te sha te pa, pa che pu si o pa ni du, do pu su pu da pre ye ne, a sa ni kya du phu ne the. A pre ni she le ye na ma, a be she ni kya du lu phu ne he na ma se nge ni du. Kunya le klao ta pha ye ni du te sha te pa, thi ke pu si le u ni du kha li si ye ne. E si ma ma me dia khe ta ni du ye na ma, a be se na thi ke klo, kle a kla klo FDC ne, e si me pi ni du phu ne tu to. E si me chi me chu ni du pre lu mi si a khu ne o ni du phu na ro. E si a chu na to, me ta tu ni du phu ne a di thilu ni kya du ye na pre. Mya kle a plo mu si a phi phe thu ni kya du, si pro na a thu. Sha pa ka ki shu sho ni du, kya li ke ku ye na ma, mya kle kau si ye na ro. O ni du be khe sa pho ku a khe ta ni du shi nya plo du ye na ma, o ni du ho, su ye na su hu phu ne a thu. A li be she sa ni du, do pu shu pu ye na ma, o ni du ho, a pre nya ye le he na ma si nge ni du. Ne tu to mya kle a plo mu si ye na ma, e si me ma me dia khe ta ni du, te so bu so pe so pre a ho, 502 ho, 425 ho na, 187 ku ye ne. A khe ta ni du na ke sa pho si o ni du phu ye na ro, a pi la chu ni kya du na ma o e ni du phu ne di thilu ni kya du ye na pre. Mya kle kau si a plo mu si ye ne, e si me chi me chu ni du, a kla klo ne o e ni du phu ye na ro. Kya li ke ku ye na ma, a li klao ta pha ye ni du te sha te pa ne, o ni du ho su si le ga he na ma si nge ni du na, te ri te kya phu ye na pre. American thi ke plo chu ye na ro, a be se na le me chu ni du pre lu mi te me chu si ye ne, American thi ke te du thya thu thya nyi agency ne ta to, a di ta chu ni du phu na pa American ta yo ye na ro, a di thilu ni du a ri kya ye ne, hisu thilu pe si pa. Tai phun ya ki, ke chi ke la se, a shu sho ni du phu na ro, thi du thya ni du kha li si na, a li be she la chu ni kya du pre lu mi a plo mu si a nyi, American thi ke plo chu ye na ro, a be se na le me chu ni du pre lu mi a khu ye ne, American thi ke klo, American thi ke te du thya thu thya nyi agency na ta to, a di ta chu ni du phu na pa, American ta yo ye na ro, be se de ba le shi na nyu nyi ye ne, di thilu ni kya du ye na pre. Tai phun ya ki ke chi ke la se o ni du phu na ro, thi du thya ni du si na, a li be she la chu ni kya du thi ke pu si a nyi, American thi ke plo chu ye na ro, a be se na le me chu ni du pre lu mi te me chu si ye na ma, American thi ke te du thya thu thya agency na ta to, di ta be ni du a nyi, American thi ke plo chu na ro, te ri te ra ni du na ma o du a di thilu ni kya du ye na pre. Thi ke klo a plo mu a li di ta chu ni du, le me chu ni du pre lu mi a nyi, o pa ni du tu to, a tu re ni du le le o thi si, le me phu me pli ni du ni klo ta te si na, do khu ru a lu du ni du ta de ke ta te si ne, a su chi ni du ne a khe, le chi tu ra be ni du a nyi, e si kui cha ni du te me chu du, te dia khu ni lo he na ma di thilu ni kya du ye na pre. Ta pa hya mo nyi ku ye na ma, tai phun ya ki ke chi ke la se o ni du phu na ro, A le be she la cu ni di te ke pu se a nge American te ke plo cu yi na ro ta pe hia ti ta cu po du pa hi na ma se nge ni du na ta ri te kya yi na bre. Mya te ke ku yi na te du tia ni du pwe na ro ke ya lo ple a si su so na su so lo yi na ma a lu ni du te me cu pu na a da su se nge ni du Kula Tamaga a ri kya yi na he su te lu be si pa. Mya te ke ku te du tia ni du na ke pre lu mye a si su so na su so lo yi na ma a lu ni du te me cu pu na a da su se nge ni kya du Kula Tamaga pwe na bre. Yagi typhoon မုန်တိုင်း u ni du pwe na ro mya te ke ku yi na ma be September le a ku ke chi ka la se te du tia ni du na ma u ni du pwe na bre. Ke chi ka la se shu sho ni du pwe na ro mya te ke ku yi na ma pre lu mye ni ye lo yi na ma sa ni kya du pwe na te yi ta na ku a sha tai ku yi na ma ke chi ka la se shu sho lo ni du pwe na te pre lu mye su si lo yi na ma hi pre o pa to he na ma se nge ni du yi na bre. Ke chi ka la se te du ni du yi na ma Ni Pyi Taw ta ko ve mu na hotel le ya me ten ve mu pre ke ka lo ve mu si na ma e te ke a si so pa so re lo ni du pwe na te a sa ni kya du si na a shi me ni du na ma o ni du na ye ku he na ma se nge ni du. Ku nya a shu ke yi na ma le le o na le o te tu to le me du tia tu tia ka ki sa ni du a nge a lu du ni du te me cu si pu na he na ma se nge ni du na ta ri te kya yi na bre. Ku nya he su te lu be si Radio NUG ta nu ku a ri kya yi na ma tu ni kya du be ho ni da ni du pa mu pa si lo pli o mo re a du ya ta se ni lo du pu na ta pre pa ni te bui te te re.